3 декабрь Российыште доброволецын кечыже семын палемдалтеш. Эше 2017 ийыштак элнан президентше Владимир Путин тудым посна эртараш кӱлмӧ нерген каласен. А тений апрельыште Марий Эл Республик вуйлатыше Юрий Зайцев волонтер-влакым Марий Элыште добровольчествым вияҥдаш полшымылан отличий знак дене палемдаш темлен. Пайрем вашеш тудо республикысе 30 утла чолга еҥ дене вашлийын да шарнымашан знакым кучыктен. Мемнан ден иктаж 40 еҥ нар, наверно, шотлалтеш. Кажне кечын 35 еҥ коштеш. Октябрь тылзе гычын пашам тӱҥална мый Шернурышто и качна умбаке кызыт мемна пидына тӱрлӧ сетьым. Кызыт ынде пидына теле вашеш сетьым. Тыгак ургена ургат черке пелен вакш вургемым. Тыгак ыштена блиндажный свечи. Мый шкеже Морко компрессорный станцийыште пашам ыштем. И садлан тушто пашаеҥ-влак эре полшенак шогат, йодмо почеш нигӧ шеҥгелне огеш шого, эреак полшаш тыршат. А кызытрак эше мемнан физкультурно-оздоровительный комплексыште шогалтен у нас кок станокым, и мемнан ветеран-влак тушко погынен москитный сеткым пидына. Таче республикыште 13000 утла еҥ поро пашам шукта. Нунын коклаште тӱрлӧ ийготан да тӱрлӧ профессиян-влак улыт. Волонтер-шамыч медицин пашаеҥ-влаклан полшат, экологий, тӱвыра мероприятийлаште шкеныштым чолган ончыктат. Тыгак мобилизаций тӱҥалмеке, шукын ты толкыныш ушненыт. Гуманитар полышым чумырмаште да колтымаште, еш-влак дене кылым ыштымаште кучем дене пырля тыршат.